Berikut adalah etika batuk baik dan benar. Pertama, jika batuk, gunakanlah tisu. Lalu buanglah tisu pada tempat sampah. Kedua, jika tidak ada tisu, gunakanlah lengan baju bagian dalam. Jika batuk berkelanjutan, gunakanlah masker. Dan tata cara melepaskan masker. Kemudian dibuang di kotak sampah infeksius. Jangan lupa pastikan cuci tangan kembali setelah membuang masker. Terima kasih.